Kwaku ananipatsani mzanga tikali kuti ku primary. Kwaku analibe nzeru mkalasi. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Tidzawerenga Yohane mutu 10 ndime ya 11 kulekeza pa 18. Tsiku lina Yesu adanena kuti, ine ndine m'busa wabwino. M'busa wabwino amataya moyo wake chifukwa cha nkhosa zake. Koma olembedwa ntchito chabe akaona chirombo chili kudza amasiya nkhosa nathawa. Tsono chirombo chimazigwira ndi kuzibalalitsa. Wolembedwa ntchito uja amathawa chifukwa amangotsata malipiro ndipo sasamala za nkhosazo. M'busa wabwino ndine, monga Atate amandidziwa ndipo inenso ndimawadziwa Atate, momwemonso ine ndimadziwa nkhosa zanga ndipo nkhosa zanga zimandidziwa. Ndimataya moyo wanga chifukwa cha nkhosazo. Ndili nazo nkhosa zina zimene sizili za m'khola lino, zimene zonso ndiyenera kuzikusa. Zidzamva mawu anga ndipo padzakhala msambi umodzi ndi m'busa mmodzi. Atate amandikonda chifukwa ndili kutaya moyo wanga kuti ndikautengenso. Palibe munthu wondilanda moyo wangawu, koma ndili kuutaya ndekha. Ndili nazo mphamvu zoutenganso. Lamuloli ndalilandira kwa Atate. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Vocation Sunday. Liu limene liluitana ndifua chake kuti pomwe tukamba kuti Vocation Sunday ni sabata limene tilikumbukira kuitanidwa. Vocation Sunday, kuitanidwa kwathu tilitense. Ndiye poitanidwa pamenepa timaitanidwa mnjira zosiyana-siyana. Kuluitanidwa monga mene nili ine wansembe ni kuitanidwa kuno tilitonse. Kuitanidwanso monga amayi mene alili asistala hoteli ni kuitanidwa ukonso aini. Kuitanidwa monga so mene alilinso abusa tere ni kuitanidwanso. Lomba inu amene simuli mzigawo izi nanga ise ndise oitanidwa samwe adzakhala kutsogolo nanga ise tete naitanidwanji tere isi ndana natiyitana. Nanunso mumaitanidwa munjira zosiyana-siyana.
kuli kuitanidwa ku moyo wa banja. Kuitanidwanso ku moyo wa banja ni njira ya padera yotumikiramo Mulungu kuti mpingo wa Ambuye ukule. Venafunika lobe kuti mabanja. Mganiza ese tichokera mabanja. Lomba ngati makolo watu alibo tisamalira bwino. Mganiza kuti sembe tinalo wako ngakhale onsembe umene. Ai. Kuli njira zosiyana mmene Mulungu amatiitanira. Wena bainu ndinu matichazi aziphunzitsi. Umuitana munthu kuti akakhale mphunzitsi. Kuli wena ola ayesere pano kuti ayeserereko kuti akhaleko aphunzitsi ayesere pano wena ngakhale bana skulu mpopa dzaka mauti vaja ticha anabwerako chaje vaja. Anabwerako chaje. Chifukwa mtima wakuti aphunzitse kulibe. Komanso kuliwena kotero kuti akakhala mphunzitsi iye angoona moti kodi certificate kuti tikatani tikalandire. Ni wantchito munthu alugwira ntchito satekeseka ni ntchito imene alugwira kuti niigwira motani. Basi nati ine iwo nili patikiti iwo. Nungoyembekeza chabe naleke mwezi ute. Weza nsevenze nileko sevenza tikiti lupita ni tiki. Salu sevenza munthu aluyembekezera chabe chani? Chuma tikiti kuti akalandire potera. Chimodzimodzi munthu ali kuchipatala usevenza kuchipatala. Basi ndiyo padza kuti ola mwafika. Ndipo ise odwala tili pano. Tili busy. Basi apita akalowa mu office ali busy ngachani? Nkafoni wangu tikete. Ngabwanya ine iwo ntchito nalowa kale iwo. Nanga palanga nchotse. Ningoyembekeza chabe pa mwezi wakuti nkazilandire nkazidyererere. Uchito nuzimekera ndalama. Ntchito salutani? Salugwira. Kuitanidwa. Kodini kuitanidwa kotani? Kumenye tili nako. Wina kuti ine ndine oitanidwa mbanja inde. Oitanidwa mbanja. Koma mbanja satani? Saoneka. Angokhala leu. Monga ni matuleu. Unaitanidwa mjira yotani. Ine nazindikira kuitanidwa kwanga kuti ni unsembe. Komanso chifukwa cha kuzindikira kuitanidwa kwanga nidziwa mwachitsanzo nikupaseni chitsanzo. Ntabwera kuno kulima station yena kumene kunalibe ayani azibusa. Akuti ukuyayi wanthu akuwauma mitu osatumako abusa angoti tsirizira chabe azambo tsiriza chabe ndalama basi komanso sapereka nzenezene. Koma maja wanthu afuna chisamaliro chachani? Cha mpingo. Afunika chisamaliro changa. Ndipo Yesu Kristo akuti ine nabwera waja ovutika, waja amene ali wotaika kuti abwerere kwa yani? Kwa Ambuye. Wanthu amene afunikira kwambiri wansembe ni waja wanthu amene akalibodziwa kwambiri Mulungu, amene akali kutali ni Mulungu kuti amudziwe Mulungu abwere pafupi ni yani? Ni Mulungu. Wanthu aja amene ali wozama mu mfiti ndi wafunika wansembe kwambiri. Wanthu amene sakumva mbala kawalala ndimwe mufunika wansembe kwambiri. Ngati mulipo pano inidza kuti mulipo. Ndiye mmene zilili. Koma utekeseka kwathu timatekeseka nizotani. Timatekeseka kwambiri nzija zimene zili pomwe tiona kuti apa mpofunda, apa pali bwino, apa nganchekereko, koma paja palioneka chimodzimodzi. Olo tikapita mkilasi upeza kuti maticha amatekeseka kwambiri wambiri. Maticha atekeseka ni wana wajanzeru kale. Iwo koma akakamwana kali very good bwanji akakama pass olo ukakapuza chabe pang'ono upeza tose ni totala. Ola kamboto ndani mwana nyamule mabuku akapereke kunyumba kwa teacher upeza nyamule ndina iwe pitako iwe John bwero nyamule ndiwe kairi awa wena alibe chani nzeru monga ine. Ndiye potera abwererenso kunyumbanso naonso amala
inu palibe nchili kusukulu mungo feruka kale kapitanso kwa anzakenso zaka inu ndinu agalu mwina mwana mwambo mnenaso kuti ngalu te ndiye akakhala niyambo yangana kumbuyo kuti kodi ine ndine galudi ndili ni mchira vana otero nthawi zinayambo bwerera kuti mbuyo nulephera kuti achite bwino nuyambo dandaula kwa mulungu kuti kodi mulungu uli nafe pafupi olo suli nafe pafupi dzina lakuti kwako si dzina langa limene makolo anandipatsa ayi dzina langa ndine Gabi mungero Gabriela ine ndiye dzina limene makolo anandipatsa Gabi ndipo chiwongo Mwanza Gabriele Mwanza nanga kwako inachokera kuti lombale kani nkuuzeni kaya kwaku ananipatsani mzanga tikali kuti ku primary kunali kabuku kena komwe tinaluwerenga ndiye mbuku mmenemu mnali munthu dzina lake kwaku analibe nzeru mkalasi ndiye poti analibe nzeru mkalasi olapite mkalasi akakhala yakayimika dzanja samu latako yango latavena 1+1 akwakuola imika awayayi alijenzero ayanke chani iwe yankha ndiwe iwe ba ola eseko pano basi ndiye kale sana luimika dzanja lomwe mkilasi ndiye poti zinali motero analungopita kocha pakuti nanga nitani nizingopita ku sukulu poti kunyumba kakhala akuthibule ungopita kuti ku sukulu kuti upulumukeko thibulidwa koma ukapita mkalasi yayi chikondisu uchipeza ndiye mwanawo tsiku lina aphunzitsana vatuma vanaya vakuti pitani lamala tikaphunzira pa zamoyo aliyense akabweretseko chamoyo chimodzi ndiye tikapereke chamoyo chimodzi anatenga malege na nyamata wena kuphatu mbalani wena adantamu naye uyo wagwira naye tikapereka kuti tikapereka tere mweumo ndiye anabweretsa wena tuviwala tuthyola chani mendo atuchotsa mapiko mubweretsa tiuphunzira zamoyo bweretsani zimene zamoyo zimene akamba kuti mbweretse uyabweretsa anaphaka mbalani uyabweretsa anaphaka dantamu uyabweretsa anathyola mendo kachiwala ndiye zonse zinali zotani zoonongeka kotero kuti zingathensero liti ukhala ni moyo ndiye wena nanga kwako abweretsa chani auta imwe uyu nchimbala chimene angabweretse mganiza angabweretse chani nchimbala chimene wabweretsa wena kuti mwina tamona wanyamula basket nkoneka takamba kuti nchimbala wanyamuliramo chimbala mbasket yayi tiye tione mwina palizo mwabweretsa kulikena kamwana kasukulu komwe kanalimbikira kuti yayi tione vimene wabweretsa chani kwako ndiye akwakunukanya mulaka basket ubweretsa ukatsekula nupeza kuti muli tunyama twa moyo watuikiramo ni maudzu tuludia maudzu mujam basket vantu kwaku kansana nzeru unatugwira bwanji tunyama utu akuti ine nakumbaka dzenje nuika maudzu pamwamba ndiye tunyama utu poenda tunagweramo ine nututenga nutuika mbasket kwaku ndiye vantu akuto kasi kwakuyu ni wanzeru wonse lomba kuti kwakuna nzeru bwanji ulibotiuza kaneso kuti tigwire chimodzimodzi namwe akwako mnagwira mwe kwatunyamba osatiuza kuti naso tikagwireko chimodzimodzi ndiye lombo choka yapo kwaku nchimwemwe ona kuti wonse ambomthokoza nzeru mpomwe zinatani zinabwera analiko ndotsera chitseko koma choka nthawi iyo kwakunudebwa kuti wambopasa nziru zambopita kutsogolo wambopasa kuti namba 9 wabwera kuna namba 6 mpaka kwako wambopasa namba 2 mkilasi kwako ifenso tinaliwoko ndotseka vitseko mkalasi akakamba kuti nthawi ija yolemba mayeso akalembedwa lomba akambopadza nthawi yotsekera akatomola namba 1 nachita namba 2 lomba akambobwera kuti atseka lomba kuti opasa alekezera yapa lomba maticha anali nzeru zoipa sinzwa lomba koma maticha nthawiyo lomba ikafika nthawiyo akuti awa opasa alekezera yapa awa wena muzikuwa lomba kuti poli basi upeza kuti Gabriele Mwanza poli
Utandauza kuti watani? Waferuka. Ndiye grade 1, grade 2. Ise tinali wakumbuyo ndipo tinali ukondwero khala otseka vitseko. Ngati tachitako bwino ndiye kuti tili ma number 35 tere mkalasi, ndiye kuti tachitako bwino. Ngati ni apoliti tili ma 40, 49 ndiye kuti mwina ukhala othera. Ndiye lomba tili mu grade 4 lote mu 3. Kula aphunzitsi wena amene anatikonda. Ndiye aphunzitsi ava anayesa Gabi bwanji suphasa bwino iwe oneka nzeru uli nazo nunthandi zako mte mu 3 iwo nuzaphasa namba chani 4. Bantu uyu wamwe amapolika nthawi zonse waphasa bwanji lero. Tafika mu grade 5 klasi imodzimodzi ka imene tali otseka vitseko. Mu grade 5 nupezeka nuyambo phasa namba 1. Bantu yoyi ndiye kuti anaba mapepa uyadziwa yonse mayankho. Grade 6 yayi nungo machaisa tuma namba 1. Mzanga akuti iwe watidabwitsa, iwe ndiwe kwaku iwe. Amene sunali ni nzeru koma nzeru zatani? Zabwera. Chifukwa chachani? Chikondi chimene nalandira kwa aphunzitsi. Ndiyo mmene nabwerera dzina la kwako. Ndiye tunzeru tunakhalira tere mwe umonilomba yomwe tunzeru tukali? Tukalimo. Tilitense? Abale wanga pa tsiku la lero akuti ine ndine mbusa wabwino. Kodi mbusa wabwino amatani? Akuti mbusa wabwino amazidziwa nkhosa zake. Adziwa kuti yolimbika niyi, adziwa kuti yofoka niyi, ndipo ija yofoka ndiyo ifunika thandizo kwambiri. Chimodzimodzi mukamakamba za vana m'mabanja, mukakhala ni vana m'mabanja upeza kaja kamwana kamwe kaoneka kali ni nzeru ndiwo iwe tiye tikaende wina nilondoleko iwe khala chitere chilondolecha chilibe nzeru chija ntenga kanzeru ujali benzeru ndiye kuti chikondi cha osachiona yayi kumakolo wake. Ngati na atate wake ine wanga mwana ni uyu, ichi chopanda nzeru nchako iwe make chinatenga iwe mbanja la kwanu. Tsokaniro mwana ujalutani alikumva ndiye ayambo okula na maganiza kuti kodi ndimo mmene zilili, kodi ndimo mmene ine poti nilibe nzeru basi ndiye kuti makolo sanikonda, atate sanikonda. Abale wanga akuti ife na fenso amene tavomera Yesu Kristu kuti ni mbusa wabwino tidziwe nkhosa zathu, tidziwe kufoka kwawo ndipo tiite kuwathandiza abale wathuwo, tiwathandize vana vathu kuti akhale nkhalidwe labwino. Enewa uchiveta tilibo chitako ngakhale tinalulondola achiveto londo lako chabe kuti atipatse kuti chani tunkaka. Mdziwa achiveta amadyera mkaka. Koma tikambo maganiza chabe za mkaka ndiye kuti uchiveta watani wakanga. Chifukwa chiveta afunika okonda nkhosa zake, adziwe mosamalira nkhosa zake kuti azazisamalira bwanji. Timaona nthawi zina tikamboyendetsa galimoto upeza kuti chiveta ali ni ng'ombe zili pa msewu wena athawa. Koma wena apita nukagwira chani uyambo kankha ng'ombe kuti ng'ombe zichoke pa msewu olomoto kairupita kuti lekani nkayofe kachiweta akatuone katika athawe katika ngakwanitsedi usamalira nkhosa upeza asangunde kalukankha chani kalukankha ng'ombe kuti ng'ombe zichoke pa msewu. Chiweta wachikondi. Koma twina atuza chabe okwera kuti ukwera ng'ombe upanga ngovera twakwera tuli pamwamba tulipo kapena mfolo tonse paka mwana ka ng'ombe. Twina tukalumiwa ni mavu twathawa. Ng'ombe nuzisiya nchono mavu ya nloma. Ndiye kuti ukhala mbusa wabwino kwatani kwavuta. Akuti mbusa wabwino amadziwa nkhosa zake ndiponso amadziwa kopita ukazidyetsera kumene kuli msipu wabwino. Ifenso Yesu Kristu adziwa zimene tifunika olandira chifukwa chake atipatsa mawu yake, atipatsa Ukaristiya zotithandiza kuti tilekhaleni umoyo wolimba. Akuti mbusa wabwino amasamalira nkhosa zake nuyamboona kuti kodi nkhosa zanga zili motani.
basi unaona kuti pali yodwala paja. Yodwala ndiyo ifunika kwambiri chani? Chithandizo. Chimodzimodzi Mulungu alufuna vaja otayika ndiwo afunika kwambiri chisamaliro cha Mulungu kuti abwere pafupi. Vaja amene akalibodziwa mawu a Mulungu kuti nawonso azamveko za mawu ya Mulungu kuti atembenuze mitima yawo. Vaja amene otero kuti mukambolalika teralo lalika chani tere amwe atera alungoti taira nthawi natsirize tizipita tikajede ku nyumba. Amwe inu ndinu mawu a Mulungu alufuna kwambiri kuti muyamve. Vaja vanthota ngakhale ku chechi komwe ndiwo omwe Mulungu alufuna mwe vaja chifukwa ngodwala vaja mina makhala vanthota kwambiri ngakhale mchalichi ngodwala. Vaja kuti mkambokamba zabwino za chitukuko cha mpingo atsutsa kwambiri ngodwala vaja osavutikana nawo. Vaja ni omwe Mulungu alufuna kuti abwere kuti pafupi kuti amve mawu ya Mulungu. Akamva mawu ya Mulungu atembenuke. Lomba imagine kuti muvutana munthu wodwala basi mwenu yambovutana naye olo wofuntha basi iye wakunena iwe yambobwezamo akamuti wofunthanda akamba kuti ndiwe wofuntha akakunena ukamati pepa mbale wanga ine nikukonda sunachitire dala kuti ukhaletere yayi nikukonda. Wadziwa kuti uja ngotani wodwala ngakhale pakati panu yapa wodwala ndinu ambiri amene mufunika chithandizo chayani cha Mulungu. Ni apo pokaliti akuti mbusa wabwino amateteza nkhosa zake. Ni apo pokaliti akuti mbusa wabwino amaonetsa chifundo. Ukhala ni chifundo. Olo mkatayika timamva chifundo. Chimakhala chosangalatsa ngati mwazindikira kufoka kwanu nubwerera kwa Mulungu nupempha chiyanjano nuyanjana naye Mulungu. Ngakhalenso pemphaso chilapiro. Ifenso pomwe tilandira ubatizo tikhala abusa wabwino amene tifunika othandizana. Lomba tsokaniro mpeza kuti yayi mbanja tate kuti asamalire banja salusamaliranso. Kandalama kakaoneka konse nukakatibuliramo vaiwo. Kodi tate uyo ni mbusa wabwino? Akafika pa nyumba nuyambo tibulanso wana. Mwina akalekezako pa wana chabe ziliko bwino nutibula na amayi omwe. Nje kuti ubusa wabwino watani wavuta. Zikachoka yapo na amayinso naonso sikuti naonso atibulidwa. Naonso afuna apezeko ofuzira. Basi poti iwo atibulidwa upeza ndiyo ango tibula wanu ngomadonsa wana matu yambo talika monga yakalulu. Wana osa upeza mtendere. Mtendere upezera kuti kuno kuchali chinkuoneka mupeza tu wana tuyambo panga chongo kuti kuno kuchali chitu chifukwa tudze kuti abambo sapanda. Ndiye mmene zililika. Ubusa wabwino uzionekera uchokera mmabanja mwathu. Usamalirana, usamalira bana bathu, usamalirana bamuna ni bakazi. Olo ine niline kanso, nikalenso ni mtima wotani wokondo usamalira. Chimodzimodzinso olo nikapita kunchito pomwe tukamba kuti ni vocation, ukala mbusa wabwino ni vocation kuti Yesu Kristo alutitana kuti ugwire ntchito iyi. Ine wanitana kuti nigwire ntchito iyi. Lomba tikatoka kumidzi mukabwera kunkuno mukabweranso kuchali chimpeza yayi nifuna ndikhale mtsogoleri. Basi muti sankhe mtsogoleri we samsanga ukhala treasurer wena bainu mwamba kuba akawalala. Tsokaniro basi mpeza vipani ninga chipani chakuti bwanja to icho chipana abambo chinatha nchane abambazi tsogolera amwe abana bandalama. Unkumbumbako omwe opeza kuti mbumba kuti ipite patsogolo atsogolera mbozithandiza pa ndalama zachani za mpingo akawalala. Ndiwo obusa umenewo. Ni apo pokaliti zikachoka yapo zibwera lomba kaili sikuti tumaudindo tumwe tutosiyana. Basi wena nazitsogolera mbumba kuti zikuyendereni bwino kuti abambo akuloleni msanga chiyanjano mundziweni. Shut up. Akudziwe chani. Mundu alufuno yanjana ni Mulungu iwe ulumsokeretsanso. Ndiwe mbusa otani.
Mbusa wabwino azionetsa ni makhalidwe yake. Ngati niwe mwana, kala mwana omvera, mwana wotsatira malamulo, mwana wachikondi, kuti makolo akamukamoti uyu ni mwana wathu, nawonso makolo azinyadira ni khalidwe lako mmene lilili. Komanso chimodzimodzi, inu akhristu ngati khalidwe lanu ni labwino, ifenso timanyadira. Inde tidza kuti mumasokera, tidza kuti inde timafoka, koma tiye tithandizane kuti tibwererenso mfuko la Ambuye, titsatire malamulo ya Ambuye, kuti khalidwe lathu likhale khalidwe labwino, likhale khalidwe lokomera Ambuye. Ndipo Yesu Kristu akuti ine ndine wokonzeka kutaya moyo wanga chifukwa cha nkhosa zanga. Yesu Kristu anataya moyo wake pa mtanda. Chifukwa cha yani? Chifukwa cha ife. Nanga ife ndife wokonzeka kutaya moyo watu chifukwa cha abantu amene tirutumikira. Wena ni mtsogoleri basi upeza amwe abatsogoleri afuna ine ntchito nzingogwira neka naleka nanenso nachita resign plus kulibenso malipiro kuti azingonivuta azingoti mtsogoleri kuti nzigwira neka ntchito naleka utsogoleri uchitopapatira ya baba nakhala atsogoleri ine toto ine mpaka tichito chani uchitonyengerera pirizi nizozija kuti adzwa mwina ndo ayamba nyimbo pakwaya yaye ndo ayamba nyimbo pakwaya uchitonyengerera kuti pirizi bwerani muyambeko nyimbo inu kuti mzingo kamba kamba zaina simbwera lero nifuna tuone muimbe chileya basi nukakhalira kutali akamba chileya mwabamva imba chileya iwa kuti anzano atani aonekere. Ndiye kuti mwalepera ntchito yanu yokhala mbusa wabwino. Ngakale ine nimafotokoza kuti ngati kuli gulu lolemera kwambiri lifuniko khala mpingo. Onani mmene muliri ise tikamba kuti nonsenu ndinu azibale wathu, ndinu makolo wathu. Ine si kuti niliti mmanja mwa mama Lomba. Amama ali kuparishi yao kukatete. Nili mmanja mwaya. Nili mmanja mwaya ni. Tikuone nipopeleka mphatso. Tikuone nipopeleka mphatso tione mmene muti samalirira ngati tili mmanja mwanu. Ndawi zina ola abusa amene mufuna abusa achite zimene inu mulutani mulufuna zola kuika maloma kuti atsatire chani malamulo. Even ugawana nawo zimene muli nazo inu kaya kati ndinu angati amene mumakumbuka kuti yayi tili nzotere tiye tigawane nawo atumiki wa Mulungu. Dowe mwaumitsa kumunda mwinani dowe omwe tilibo udyako. Maungu muli nawo muli kudya mwekha, mimba zanu ndizo zati zizikula, ya bambo mimba izichepa, yasowa maungu. Ni dzungulo omweka ulephera kuti inyamulike. Koma muli kudya ku manyumba. Wena uona kufairo 15 years munthu akalipo opereka ko chani? Mtulo. Nukumati ndiwe mkristu wotani. Tiye ndipeleke ndalama yothandiza asemino ku seminari yaikulu osapereka zingati 5 kwacha. Tiye ndipeleke yothandiza omanga chechi ndalama yavuta. Koma zomwera zioneka. Zogula kajinya zioneka. Zatokota imu zioneka. Abambo Mungu wape jinga kuti mtumeko so ya insu. Tiwapemphe Ambuye kuti Mzimu Woyera ukatsikira pa ife utithandize ife kugwira ntchitoyo moyenera. Mulungu atidalitse tonsefe ndipo adalitse mawu ake. Amen. Pamene mukambana ine tota zonse zimasila